Kok cuma 10.000, Det? Iya, Man. Gua kagak jago jualan cendol. Gua dapat 40.000, lu cuma dapat 10.000. Buat apa gua tukeran gerobak? Enak di lu dong. Nah, iyalah. Lagian kan lu yang nyuruh. Lu yang mau tukeran dagangan. Bemo. Apa, Pur? Buat jalan-jalan, buat nginep di hotel, terus buat ke luar negeri. Itu penting loh, Tis. Penting banget. Kamu meriang, Pur? Enggak. Kenapa lu ketawa? Maaf atuh, Pur, maaf. Tadi pagi kamu makan apa? Gorengan. Pur. Makan aja masih sama gorengan. Pengen punya kartu kredit segala. Apalagi ngomongin nginep di hotel, jalan-jalan ke luar negeri, belanja. Gak nyampe, Pur. Ketoprak, Bang Ramli. Bang Bubur mana? Belum datang, Bang. Emang kemana sih? Naik haji? Ya enggak lah, Bang. Paling lagi ngider-ngider dulu, dibeli sama anak-anak di jalan. Astaga. Jam segini belum datang, kapan mau maju tuh orang? Ketopraknya gimana, Bang? Apaan? Ketopraknya. Ya udah. Beh, mau kemana? Gue baru mau ke rumah lo, Di. Mau ngapain ke rumah saya? Kan sepi, atuh nggak ada siapa-siapa. Sintis lagi ngojek, saya kan ada di sini. Gue mana tahu lo kemari. Ini, Beh, saya teh bawa singkong rebus. Tuh. Ya udah, bawa aja ke rumah si Rumot. Ulu ulu Babeh, murod, rumot-rumot. Kalau si Haji diledekin, nanti marah atuh. Iya ya, dia kayak bocah kalau ngambek. Ulu ulu, Babeh juga kayak bocah. Lu juga. Apaan tuh, Pur? Nih, tuh. Apaan sih lu, Pur, ah? Gue mau bikin kartu kredit. Lo ditawarin juga sama tuh mbak-mbak? Iya. Lu mau bikin juga? Agak lah. Mau ngapain? Penghasilan juga kagak netep. Loh, Jack. Justru itu, Jack. Karena penghasilan kita nggak tetap, makanya kita butuh kartu kredit. Ngaco kamu mah, Pur. Tahu lo. Bikin kartu kredit boleh-boleh aja, Purno. Purnomo, Jack. Tapi lu mesti lihat-lihat dulu. Jangan sampai nggak mampu bayar. Sosokan bikin aja. Cendol manis dingin. Cendol manis dingin. Det, kok situ bawa gerobaknya si Kasman? Iya, kagak apa-apa. Kagak apa-apa gimana? You punya gerobak bubur mana? Ada di bawah si Kasman. Di bawah Kasman? Iya, tadi gue taruhan sama dia. Tukeran dagangan. Lihat aja ntar dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain, Rod? Makan. Lu kagak lihat gue lagi ngapain? Berita besar, cuy. Berita besar. Dengerin aku dong, cuy. Penting nih. Apaan sih, John? Mimin sakit, cuy. Sakit. Barusan aku telepon, dia sakit. Jengukin dia yuk, cuy, yuk. Ogah, Ayo dong, cuy. ogah. Burcang hijau anget. Hehehe. Burcang hijau anget. Hehehe. Shoo. Man, situ tukeran dagangan, Man. Iya dong. Nih, lihat. Nih, Det, hasil jualan gua. 40.000, 8 mangkok. Kalau gue yang dagang, bubur kacang hijau lo pasti laku dah. Hehehe. Iya, Man. Makasih ya. Hebat lu. Nih, hasil dagangan gua. Oh, cuma 10.000, Det. Iya, Man. Gua kagak jago jualan cendol. Gue dapat 40.000, lu cuma dapat 10.000. Buat apa gue tukeran gerobak? Enak di lu dong. Lah iyalah. Lagian kan lu yang nyuruh. Lu yang mau tukeran dagangan. Bemo. Ah, Rat, udah buang aja. Elu, Pak Haji. Udah aja tuh beli lagi yang baru. Ogah, enak aja lu. Dulu celana mahal nih. Bolu-bolu, rengginang-rengginang. Dulu ya dulu, sekarang mah sekarang. Zaman dulu masih diomong-omongin aja. John, udah sana jengukin. Iya, John. Kita mah nitip salam aja buat Mimin. Ini aku mau besuk. Jangan lupa boleh oleh. Kok duduk lagi lo? Emang mesti bawa oleh-oleh ya, cuy? Ya iya atuh, John. Buah kek, bolu kek. Patungan dong, cuy. Nggak lucu. Kamu mau ikut besuk juga, cuy? Nebeng sampai si Sodik. Ada caranya, kagak sembarangan. Oh. Nih, pastiin wadahnya bersih. Kagak boleh ada minyak, apa nggak air sama sekali. Terus, pengocoknya juga kudu bersih. Kagak boleh ada air, apa kagak minyak. Ya, Kalau ada airnya emang kenapa, Mak? kalau ada airnya, telurnya kagak bisa ngembang. Terus, ngocoknya begini, pelan. Pelan dulu. Nah, lama-lama makin kenceng. Jangan langsung kenceng. Oh, seperti itu, Mak. Iya, seperti itu. Stop. Halo Mbak Widi. Loh, kok nggak bisa? Terus kartu kredit saya gimana? Oh, ya udah, saya balik lagi. Balik lagi, John. Kemana? Pangkalan. Nggak mau. Sebentar, John. Aku mau nengokin Mimin. Kalau balik ke pangkalan ya